Hello sweethearts, welcome to Hungry Sammy. Vitamin Boost for our canine. Ein Vitamin-Boost für unsere Hunde. Healthy Dog Food, gesundes Hundefutter. Green Lip Muscle Powder, Grünlip Muschelpulver. A powder for strong bones. Ein Puder für starke Knochen. Let's use a juicer. Lasst uns einen Entsafter benutzen. We need fresh fruit. Wir brauchen frisches Obst. Parsley against bad breath. Petersilie gegen schlechten Atem. To fill the juicer. Den Entsafter füllen. To juice something. Etwas entsaften. To refill the juicer, den Entsafter wieder auffüllen. Citrus fruit, Zitrusfrucht. To open the device, das Gerät öffnen. Healthy pulp, gesundes Fruchtfleisch. To mix something, etwas vermischen. Let's feed Sammy. Lasst uns Sammy füttern. Make your dog's food delicious and exciting. Macht euer Hundefutter lecker und spannend. Little hint: place your hands close to the bowl to get your dog used to it while he's still young. This prevents aggressions later in life. To fill a glass, ein Glas füllen. It tastes brilliant. Es schmeckt großartig. Sammy liked it too. Sammy hat es auch geschmeckt. Thank you for tuning in. We hope you enjoyed. And please subscribe to our channel. See you next time. Bye bye.